Аԥсны аҽыбӷаҟазара аветеран, Аԥсны афырхаҵа Гәырам Ҳагба иазыҟаиҵоит Дәрыԥшь ақыҭантәи аҽыбӷаҟазаратә команда. Аҽыҩқәа ашьыжь ашамҭазы адәы иахыргоит. Уажә амилаҭтә хәмаррақәа ирықәнаго аҽқәа хаҭа-хаҭала адәы иадыршьцылоит. Ари ижәбо аҽы шәагаала ихәыҷуп, аха ахы цәгьоуп, иџьбароуп, ҷыдала азыҟаҵара аҭахуп. Гәырам Ҳагба излеиҳәо ала, еиҵахара ӷәӷәак ыҟамкәа аныҳәа аҽазыҟаҵара иаҿуп акоманда. Сынтәа шәҭагылазаашьа зеиԥшрои акоманда аганахьала? Ҵыԥх аасҭа шәеиӷьу, иацшәҵаз аҽқәа ыҟоума, шәыгәҭакы шԥаҟоу аныҳәа аԥылара азыҳәан? Ицәгьаӡам, иацҳҵақәазгьы ыҟоуп, аха иҳамақәагьы ыҟоуп, иацҳҵақәаз, нас акоманда ықәҳаргылоуп. Аҿар рганахьала ишԥаҟоу, ҽыбӷаҟазара ветеранк иаҳасабала иуҳәо изыӡырҩуама, иаднаԥхьало уҟоума, абри апроцесс шԥацу ақыҭаҿы, иҿыцу аҽыҩҷкәынцәа рааӡара? Иаҿуп иахьагьы амолодежь ҩыџьа-хҩыкгьы ҳадҳкылахьеит ахәыҷқәа, нас иахьа ашкол ахь инеит, егьыс есыхәымҽхан иааиуеит, аҽқәа ирықәҳартәоит, ҳаԥхьаҟа аҿааӡагьы ҳаасырҳәо еиԥш амолодежь шышәаҳҵоит, акоманда ҳаԥхьаҟа молодежный команда ҟаҳҵоит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Дәрыԥшь ақыҭан ауп иахьымҩаԥырго аҽыбӷаҟазаразы араионтә ԥхьахәагаразы аиндаҭлара. Араҟа Дәрыԥшьаа аԥшәмацәа хар рымамкәа иқәгылоит. Ақыҭа аҽыбӷаҟазаратә ҭоурых ду амоуп. Уаҟа зҽышьҭа анызҵаз реиқәыԥхьаӡара иаԥсоуп. Шулиа Лакрба, Валик Кәаҭаниа, Расим Ҭаркьыл, Барцыц Лизбар, Милтон Кәарацхелиа, Наварби Арӡынба, Владимир Ҭарба, Лиова, Донсик, Дора Папба, Аксенти Ҭарба, Цик Лакрба уҳәа аҽыбӷаҟазацәа. Аха ԥсыммкәа ианакәызаалакгьы ҟамлаӡац сара. Терек ҳәа исыман, Ачба Далаҭ исиҭан ҽык. Агьи Вырвыр ҳәа абри сеиҳабы иааихәаны иҟан, абра Бзыԥҭа иҩуан, ирдыруеит. Уи ашьҭахь иҟаз Барлев ҳәа ыҟан, уи сыман. Терек. Уажәы, Терек, уажәы ари сымоуп, абригьы бҭы исааӡеит. Агьи сызҿқәаз аҽқәа рыхьӡқәа шәҭахызар уажәгьы. Ԥхыӡла ижәбалозу? Ԥхыӡла иакәзар, ԥхыӡла сызқәтәаз. Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Аксенти Ҭарба СССР ажәларқәа рыспартакиадақәа дрылахәын ԥшьынтәны, иахьа игәалашәоит аҳәаанырцәтәи иқәгыларақәа. Харковгьы ҳақәгылахьеит, уа саныҟаз ирацәаны, Румыниаҿ ҳцалак, убра сыргеит сборни ҳәа рацәа еиҵбы. Убри сдырбеит, ибзиан. Иахьа аҿар аҽыбӷаҟазара зҽазызкуа ыҟоуп ақыҭаҿы, аҵәеигәыҵа, аҽылампыл уҳәа амилаҭ ҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа рыҟны зҟазара аазырԥшуа, аҽы пату ақәызҵо, аныҟәгара зылшо. Ара иаҳбарҭоуп, нас, иаҳбеит шәыҽқәа ахьҭакыз, шәара шәхала ара ишәааӡоу, егьи ус абыс адәы иахыжәго, егьи уи зылшарақәа шәымоума? Ҳара ҳхала, ҳа ҳхы иалыршаны иҟаҳҵо абагәын макьана аҳәынҭқарра аҟынтәи нас. Урҭ Дәрыԥшьаа аҷкәынцәа иналҵны иҟоу ҳацхраауеит ҳара, аҽыҩҷкәынцәа, аҟазцәа, ҳхала иҳааӡоуп. Ара овес ларҵеит сынтәа нас аҷкәынцәа. Ҳархоит, иааҳрыхуеит, аҽқәа ҳбоит зынгьы-ԥхынгьы, аглава ҿыц дҳамоуп сынтәа, аӡәгьы дҳадгылоуп, ҳаицхырааны ҳазынгьы усуп. Зҽыбӷаҟазаратә ҭоурых ҵаулоу Дәрыԥшь ақыҭан маи 8-и 10-и рыҽны абри ашҭаҟны имҩаԥысраны иҟоуп Гәдоуҭа араион аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭлара. Уи аицлабра иалахәхоит Аацы, Аҷандара, Дәрыԥшь, Лыхны, Ҟәланырхәа, Жәындәрыԥшь, Џьырхәа реиԥш иҟоу аҽыбӷаҟазаратә командақәа. Абри ашҭа ҭбаа иаҳнарбоит уаҟа иаҳа зҽы азыҵаманшәалоу, змахәҿы ӷәӷәоу аҽыбӷаҟазацәа реиндаҭлара илацәахо.